Дед Мороз. Ва Дед Мороз. Дика хийла шун массане. Ер ваха сона тӀехьа дӀа ца воалаш, шийна къаьстта яа хӀама хьаяь яхаш, иштта хьона кара Ӏомадаь хӀама. Дела, чехка, дела. Дробленка иштта дукха яр, раьза яц цунна. Хьажа дукха еза. Фу яха? Фу яха оаш, уркаш? Фу яха оаш? ХӀа, яа ай кхош, яа. Хьанал хилча шоана, даьри ай. ЙоагӀари ай. ЙоагӀари ай. Хьаца танкас. Хьажа, хьажа, чӀор мишта йоаккхий, корта. ДӀахьекхий, бечох кулг ховргдолаш. Из мой Сандра я. Мой, всё, всё. Хьал да, а вот те аз хийцай хоза. Корм. Хьажал, хоза Ӏочудилла, йол Ӏочуйилла, чу Ӏочудиллад. Так, ял, ял, хьо ял. Укх шинне дог Ӏобац, хьажа ца бохча. Хьажа гижис. Хьайла бтюна. Хьайла. Ай. Ай, ай, Лейла, ер ца дича мегаргьяц, базан дел, мец, мец хьамик хьо е. Бай во ер, жерги жер жуш, ца мец. Укх шера. Укх метте хӀанз хьашлаьца сеткаца метте помидор дӀаеча бар са. Укхаза духьал ший долча тайпара кхо Ӏодиллад аз. Ший чацани. ТӀаккха хьаэхка, и лаьтта охкаргда, аьннад сона. Укхаза помидораш дӀае безам ба са. Укх чу гӀажаш хиннай тха. Укхаза буц яц, да, дехьа буц хургья. ТӀаккха е карт Ӏомале, ер е дӀа хьал мел яр Дала аьннадале, наьрсаш дӀаеча ба са. Иштта. Укхаза. Тхов дакъа сайна дага фу ду, Дала аьннадале, рузкъа доллар. ДӀаяр из араяьлар. Мохк болаш санна хьайра хьо цу чу дӀачу. Ваьнна вий хьо, Дед Мороз? Визирий хьо? ХӀа. Молодец, хьанал хила. Молодец. Хеза Ӏаш со йодаш, со сийне никъас. Сехах, сехах, сехах. ХӀа, фу яха? Охо, къамаьл хьадувца ховре, дукха дувцар охо. Фу яха? Фу яха? Фу яха? Мам, хьай дика кхо тӀаккха яа ели. Иза ели. Молодец, кхо. Ави, Дед Мороз, хьайил. Хьайил, хьайил. Ер тайпара. Хьалаш. Иштта е мо селезин ший могачо иштта хӀама йолга-кх. Цун мӀараш я, тӀамаш я. Кулгаш духьал ӀодохадукхагӀа. Дед Мороз. Ой, Дед Мороз. Чу еллай аз отдельно нускал цани. Вон цхьа бабушки тай аз, но СоагӀапчара яр из цхьа яр. Инаркъера бабушкаш из цхьа яр оаха. Цо дӀадоладенна фу да, из бабушки тай аз укхун. А ер кхы-кхы цӀий да укхун дар. Иштта яхилга мара. Е тӀам, е мӀара мича хьокхагӀо. Хьаькъал корта ба ер. Деза корта ба ер, коа карт лорадеш ва ер. Вий хьо бийсанна? Массанега хьожаш вий хьо? Массанега хьожаш вий хьо, Дед Мороз? Кудех ва хьона хьо? Массанега хьожаш хилла. Харцахьа лелар харцахьа ма лелийта. Хьай ма лела харцахьа. Тахан енцар ахьа хьажкӀа. Давай, дакъал хьа хьажкӀа, давай. Давай, давай. Тая истива. АгӀар хӀама кӀезига ю. Именно агӀар. Дай, дай. Ваьнна вий хьо, вали тӀаккха, вали. Вали исти, ваьнна вали, ваха мара везац, ваза вали. Вперёд. Всё. Так, Даьла кхы укхазара дар. Иран дар де. Арахийцийта чӀоагӀа чам бар са, Ӏаьсилгаш гӀерча удача хана хӀанз хет сона. Яхьалц укхазара лаца шийла. ТӀаккха хьалаьца юха чудохкаргдац сона. Цу Ӏаьсилгаш тӀехьа йисар. Лаьтта гӀордаь долча хана, лаьтта Ӏотассача новкъа хилацар. Даьла, шоллагӀа укхаза лелаш. Деррига даь ваьлча, дӀачуваха дог дагӀац кхагӀар кежаш. ХӀа. Я вахавар хьо йита-йита. Ай, лай, везан Даьла, везан Даьла, мича къамаьл дувц кхагӀар. Шийна хӀама аьнна дар, ваха хьо йита-йита. Ара, цхьа ши боргӀилг. ДӀаяьккхай из. Пхи ераш, пхелагӀа яр дӀадихьай. ДӀалатт цхьан кога тӀа пхелагӀа яр. Къа хет кхагӀарех, кхом хет сона ер жои. Котам са хилла яхай. Коде яхай мотт сона, цхьа котам эшаш я. Хьател кешлаш яр. Еле, еле. ХӀара дийнахьа ду укх породас. Цу котамаш хӀара дийнахьа ду. МашаАллахӀ. Аз сай мел йола котам яхкар. Цхьа 100 с лишним котам. Дала беркат долда цунна, ийцачунна, везан Даьла. Укхаза. Из боабишка са яхка гӀерташ. Укхаза аз загӀан Ӏочудосс боабишкаш лаьтта латтача бен тӀа мара кехк мичахка. ТӀаккха цхьа хӀама духьал оттае еза зуна, баьде еза царна. Цига хьае еза сона, шоай шола мелинге. Из бӀаьбехьа бу-кх сона цар котамаш. Знак да сога. Дала аьннадале, укх ворах дика кораш хургба. Дала аьннадале, кхел рузкъа хуле. Ӏадика хийла шун массане, маьрша дахалда.